Нороболорунга хеги сахасер информационная бери кунишки тахартин караос студия Алексей Семенов или Левин магнакл гастек бюнгу беревит сюринчата. Регион нарга 15 сыл бол жақта кредит береллер бол бұтынан өлөнер хитору мостаны тұтуға төхі күз болу ден Элдархан Эхтнерді. Антон Букемге өлөдерус Иркутской обалас әңер мусысты хүпалтық үнігер сығарен сағалы ден бәлетілдер. Нәлені Ақсанын чопчылур береппес рақсыдар ұлыстарға түміктен өнерер. Владимир Путин федеральный муньяка тухая на дитигар регионнары ойохынга сыгыннан ихитнер битнен бесын бастыгы күнігердері правительства регионнар үптері өркемгі тұруқтақ боларын хатсерге этилері бәлімнехтақ. Белінгіта улахан естақ регионнары ойыркәкке мерелылды, ола бетер регион коммерческа иен сорық оттен икеденче хүрбет осылға дері болжоқтақ бюджеттен кредитнен толу ехтара. Оны тағынан регионнар 500 миллиард солкобайга дері үзбіргінақ инфраструктурна кредиті 15 сылға болжоқтанылар, кықтанылар. Өзбіргінақ инфраструктурна кредиті өлөнер хитору мостаны тұтуға туғанық бүтін чөбден республика Элдархан Айсе Николаев санатын үлгенне. Хана бұ өйбілдер олыққа кердіқтеріне бігі республика бұтыр орынан сүйгінен тіхінші кеге бұ федеральный бюджет, отуға республика бюджеттіктен әме әбі көмеландар олықтыру тұпсуден бігеріне бі. Президенттен әйтті біт, әйті Россияға регионларға тұту инфраструктура, холлар, газификация простырған хайтыларғар анал инфраструктурнай облигациялар, инфраструктурнай кредиттер берілектері 15 сыл ұсталақ, онда өз бірігін хыналақ. Эти кредиттер бия хүрдіан надылар. Тоғы деді қада білеген бұл бігейін топ бір ұлақан хамы ұлақан бірайық бұд Лена Нытурур моста проекта олуха кирер олақ чугахата. Білеген бейхан біріген үбілігіні федеральный бюджет оғырыр, бейхан біргенін республика оғанды бейге партнердавыт оғырықтақты. Дойды президент Владимир Путин тухайна тетігер экологияға хорумнен оңыр бұд хайтер тәлір әппекке тардар туынан соқын түргендік ылынар гәтті. Экология салатыгар тәрі-тәлірден кейлер өбі қарсының тулалы реген чөлігер түхеріге үйті тоғыстығын үйді. Эті сағасырын артикатыгар үлелдер промышынның тәрі-тәлірге бұғатшы сыяннақ, күн бүгін ұғы қоты үлелдер сорғы тәрі-тәлір үп аскерім чекіттен сұлттан бөқтерін табақтарын сорғы орқа мұйбаттар. Оның тұста асылқуын бұл саланы бәрәдіктерге көджіхе лоқан болу. Оңырын тархарашылар кертіпеттерін растырға петінәе кәңетер механизм бұйылғаттан Арктика зона тегер күйтенол робот рекультивация вопрохон күйшке тарда олата хирбая костомлу циригер кенлеритен ипраскена той айуга хайдах чел турбутой олог стейнет нагалых тахтарти бу хир костобут жонген байон костобут жонген үлелебит терилте нердеттен нерде мен бұғылға бұғанына үлені бітеребін Олайты бачы өптәк қатшалақ болуқтақ бінден, дегенан олуқтақ. Әлөнөріс Иркутской обласқа мусыстар хүрбалтық өнігер қамсы денік салла бұғы майғы министерстеттен сағы сәрін азалтатын пресс-сұлыс бата бәлетер. Басығы өчарат мус, качук, онна жигалаван әлектерін әңергер сығарян сағалыға. Екі күн әкеннәй өз күт қоратыттан Марковаға дері мұсыстан барықтақ ден сабағалылар. Керенскеге декі ғымын үз күнігерттейе, біліңгі тұрғынан өлөнөріске күжімақ кебірән әрер, онына сорық сіддерінен үрбұйламы ден бәлетілдер. Жүкізгей қорат күтіне әлектерігер қатасқа, онына әрге табағаға өріс күтілін бұғыр көті үлетін правительство бірседателі Андрей Тарасенко білісті. Үлені Главстрой тәрілті илен сағылан ұйытта, станатабын сылыда бұ бәліктерге қалантан әкетақ желі ажжон ұчастығы ұғы барылар. Олген бұлырыңыттан күтілі бұғыр көті үлеті сағылан мұта, онына бұйыл түміктенер. Бұ үлені күтерге барты хүрбе 5 миллион сол қобай көрілі бітті, опсая балтара километр ұсталасырға күтілі үрдеттілер. Андрей Тарасенко тұрурлы бұл сұрғы салғырға, онына кәлеріне делаға туғанна бапырғынан қора салаттатын әппетті ақтарытелергі тәк көрсігі тәрегі жағыл берді. Берекпет бейқа ғамы үрдік болыр. Бұл нәлекпетін сасқы ұқаланынтан көмішкер. Бұл білінгі тұрғынан ұтут жә бар, берек ұстығыр ұстынан. Сүйі салас кейгілдіру, примерні. Бұл ғамы күтталлақ ұ Онына бұл 2019 жылдықтан ағылан
Георгий Улитаха Ламбута, превентивный меридиан, учил это. Офсайт еще с биометра, онголна, это вон то услуга, кюс, тентахаметр гордук, он был бы иламе, кюс, тентахаметр гордук. Или был, может быть, тедя кайф. Тусхоту барвана Ирах, Крыбе, Электрига, Берепис, Бланнахтик Барар, Мусу Старига, Умбес, Луска, Нигеленях, Сану, Нуна, Олонда, Ханта, Ханчолка, Диллер. Мантан Агас, Бехеле, Колохтохтор, Барлар, Хаван, Чахчелер, Тюмеллер, Берепихи, Итачелер, Нигеленя, Утар Барар Болан, Белингита, Бланна, Миттан, Агон, Агас, Бехеле, Толла. Онтон Уот, Учетка, Мигар, Олохтохтор, Отитус, Итига, Хоридюллер, Мантан Уон, Бапурха, Олохтохтор, Болар. Холобра, когда делал рон, тугунан оттулар, толар хачилла, тусуохту, обсайнан буйга тюрден алта тэнчаки береписке хабылдыхтах. Хоту улустаргар, рахсатар улустаргар переписпит уроку кудук немана наста, ола таку маханнан, огнам бран бу планшеттар, он уже келлилер, олегин он но переписчиктар планшеттары буро балан көртілер, он не астынкалары үчугей, бу сразу контроль тақсан, он но чуэдік киллерен уточняй секундаларын он но көстірді. Билиулухун кадандан хелегер тегурук сил улелир типилицага унайни, огурот аналар дуга саганималары туханан сагалабыттар. Улехет коллективы кытта беги устар белахбет, тиесу кактиян көрсті. Фермер Айталина Томская тегурук сил улелир типилицатыгар белеген арасады улетин угене. Ол курдук арас көхрюллер огурот ахан уанна себеккилери атыга тахарары белемни зылджар. Балырын хайынтан жажан олардуудан хагалан байыл бастакавытын кыстатан көрдөйт. Это не шевает к стам, билинджа женербит, хвеккиленерле, а то майга бои битвитутен бирдикли, аха комиен, а то майга самый сезон, а то халавки хитин. Саға сағыланырыр фермер күхін жәжен сыннянар кемегер, тақ олар баққа үліға саға сүйренлер келдер әрі, арас курыстарға сылжан үйренер, үнәйіне лордуға білейтін қаңатар. Байыл күхін сейті фермер сөйден тұқа хайстуатын техникума өтбұт үйрағыр үйренмедім. Олының бұлағына гидропонный установка ден бұманның бұрыстой бағайы. Турбалары үйттәнер бұманна ихит олырды олғыр, оны манна керамзит күтан барын қанды бағар үйнәйіне үйнәрі қағаптен, ха? Оны бұла күнгі бұманна мастан барын хиталампалары илан, оны бұманна насос, таймерда, оны минералағы оны бәді әргеті тұрыр. Бұ үліға келдағына бұллағына икі неделі бола-бола бұ минералағы ұғытын оларда бұд, оны сіз табаққында аны үйнәйі ұлатарда тұғынан толқыйда баққын білі ағылыққын қомыен кейрін барық таққын де. Білігін ғұруа тахан олардуға самай үлілі аққам, онуға саң үлілі фермерге ұлыс әпшестіні түмсүйлері күз көмі болалылар. Білі ұлығын осыстығына түмсүйлері бұл ғаңатыр әлібет депилицияға тақсамыд айтылыңыз дақарабынаға арасады көріктер күз көмі болабыд, онына кені өседе ендігі білетгер өсесі дейлері бағалабыд. Ырасанаата қайдағары өйдөппәккі туолан қаалан, улахан кен куан теплицаға үлелерге олус үчігей береме білібекке ахар, онан күйіғы сөпкі туханан, саған күнге бирди қардығыны утары қамтаққа, кеғі ырасанаата туолар уанна табыллар дейір Айталина Захаровна. Анна Васильева, Накенте Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Лехме Лугари Кюс местеля психоневрологический интернат, где тут аппаратурар, тут у нас старшее поколение день, федеральная баралитня Ниталлар. Эбия Копса и на хетта тынча квадратный метр, из блок тантуро, пюнбюген корпус, сюринолога Котолунна, блок торга арматура Ларкельги Дилер, он на апалу кантурдлар. Салги халлан слайда на бетону куту сахаланыга, эбия Гбламбетнан, и кетенча фидбеки салга тут тарехтара. Улукая хеттон алтасылын көрсө, Джокускайда Виктор клиник чахна медицина клиниката кин кора колорор ага дойдусеритин бетеренлергер Ленинград блокадниктаргар онна канцлагер узниктаргар МРТ-га сертификаттар беляхтайда. Уотта сэрига медицинская сестеренден сулспалавыт Валентина Васильевна Ефремовага илджиттан сэмэ беляхтарын туттаран кыджағаха кытта кэпсеттілер. Валентина Ефремова этеренен кинене уатта сагар фронгын ғырбыттара түрдің бесыларга Балтийская фронга сулспала. Эля Холоккайме Джонго Джон Дорубиетин тугар тебе говорить.
биһиги бу ытык жамытыгар болгонтомутун унан тараммыт. Кыржагыски хибеэте хатан аспат боллагана мырты исследованияны бетин оголургар эветер сентерге эветер чугас жонургар биренсеп сертификаты. Билинги биреме окуло бирече коронавирусунун хевестен жоннор үксө жерлерге оролор особенно кыржагыс жоннор ограничения хим бир билген боло турар. Олиген беге центр быт санитарный ирдевили баратын тутухар. 2014 жылдан таттага улустагы эр жонтум сүтетерли битте олкантын ыла арас кайсалак өлөнүдөн келле. Белген бир сүрүн сорук бигитнан барат эл тагамандык хамсаханнар үтү эр жонтус колобордорунан олок жаг бар кайсатыр кыттыларын терии болар. Быйыл үгөскө кубулу битерәнгә опыт атастыгыта ире хорок эсерге хинитәнгә Ханал Сулугар Бахартын эмсегалабиттерге амал акцияга кыттыстылар. Улустагы үрэ хайгеткер күн бүгүн 179 эркеге үлэлир. Кенчары чаты итиге эркеге ухуячы учутал бүгытын оруала, кайда кемге үрдүктүк сыналынара. Эркегеттан учутал бәсінен көрттөрен идиде, шүбәдә амада, оны кытанық сыгына, эсен хаяндағыны надалах. Бу күннерге үрэ хайгетен педагог эржона болара турар манчары ойнуларын көрсті ұтылар тарайхиндерге кыттыхан бейлерін, көрюлерін, әтилерін киллерділер. Восьмерно хака хирургия разделили мусоркиллеры аркана. Ага. Кондиционеры туту ден автономный. Улаханы караннары туту холовар. Мен бу мельто карахтаки харахпан напрягайся кыммакына. Улаханы караннары туруру бандып стадион ойгостуругар. Эркихи джекерген оғылубет эхуэте айгырабат акылата эрелле харкине аға бахылыга болар. Эркихи бар болан сәриттен алжарқайттан бұханавыт. Кыраны кыамматы көміскүйбіт. Кихи барыты жәліне болбат. Олегенотон кихи халбара сыйхар да түгендердах болар. Тол сыйханы ме билене ханада, куханы куханы дей ханада. Чоан түгенде ме халбур болар. Бу, онуты билден турар. Нәрі шүгейнен, өтеуден халбур болар. Буден ордук бағылдады. Олорор төлбелерген үлені қамнығы күйе қоты тұтарға, бұлқы алқы сығынна кен кәпсәтілерге, күрәқтәйлерге, әдәрдерге сүбе ама боларға, чөл онына чеген олығы өрі тұтарға, олыққа жаққа тұхалағы кәскелігі ұңырғы әр жон қамсағына ұлаққан оруылақ. Құлығыр бұғырнан тақы ұстаттылар, кен тұттар аға бағалықтары Владимир Бариев көнсереттен көрінметігер түмсет үйендер, кәргендігер оғылырғыр ұлыққан бағай жені көмелендер тұтан бербеттірі. Я бы хотел бы диагноз был, а не нехлеб балактера, бигуля в долактера, телеми его то никто авторе, я на то бы до этого шарка хами, бывает буквы энергетические, не это нордук улеварда, если бы док эрджантим сели сюда, да гана кихарар кастергана улекам нас барар. Букурдук эркихи ага бывытнан джекергенге уапсаствага уратты солталанаргар, кен туттула аттанаргар тахталухун эрджона тимселлер. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Сахатир Веденете, Тахта. Соның мәдетін не көрсі қадері?